Дзӕуджыхъӕуы парчы цы бирӕуӕладзыгон ӕрдӕгарӕзт бӕстыхай ис, уый халын райдайдзысты 13 августы. Уый тыххӕй дӕсӕм августӕй бауромдзысты ӕппӕт аттракционты куыст дӕр. Уый фехъусын кодта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй куыстытӕ чи ӕххӕст кӕндзӕн, уыдонимӕ бафыстой сӕрмагонд гӕххӕтт. Уыимӕ ма фембӕлдзысты дзуапдӕттӕг ведомствоты специалисттимӕ, цӕмӕй ӕрныхас кӕной ӕдасдзинады фарстатыл. Горӕты мэры ныхӕстӕм гӕсгӕ, бӕстыхайӕн йӕ уӕллаг уӕладзгуытӕ калын райдайдзысты сӕрмагонд роботты ӕххуысӕй. Ирыстонмӕ сласдзысты цыппар ахӕм роботы. Ныхас ма цыд Гӕмӕххохы цы рӕтӕн фӕндаг ис, ууыл дӕр. Милдзыхты Вячеслав радзырдта, кӕй архайынц сӕрмагонд проектыл, уымӕн ӕмӕ рӕтӕн фӕндаджы тростӕ сты зӕрдӕхсаинаг уавӕры, афтӕмӕй та сӕ бынмӕ цӕрынц адӕм. Ӕмбырды ма ныхас кодтой республикӕйы эпидемиологон зын уавӕрыл дӕр. Фӕлхасадмӕ цӕстдарды управленийы разамонӕг Тыбылты Алан куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ не ххӕст кӕнынц ковиды ныхмӕ санитарон мадзӕлттӕ. Куыд загъта, афтӕмӕй республикӕйы фылдӕр кӕны ковидӕй рынчынты нымӕц. Тускъаты Таймураз бабар кодта уавӕрыл дарддӕр дӕр архайын, стӕй республикӕйы районты профилактикон куыст фӕтынгдӕр кӕнын.